Pennod 18. Pan glywodd Jethro o ffeiriad Midian, chwegrwn Moses, yr hyn oll a wnaethau Duw i Moses ac i Israel ei bobl, a dwyn o'r arglwydd Israel allan o'r Aifft, yna Jethro, chwegrwn Moses, a gymerodd Sephora, gwraig Moses, wedi ei hebrwng hi yn ei hôl, a'i 2 fab hi, o bar ai enw un oedd Gersom, o ble gyd fe a ddywedasau diaeth yr fym mewn gwlad estronol, ac enw y llall oedd Eliezer, oherwydd Duw fy nhad oedd gynhorthwy i mi, ebe fe, ac am hychubodd rhag cleddyf Pharo. A Jethro, chwegrwn Moses a ddaeth, a'i feibion a'i wraig at Moses i'r anialwch, lle rydoedd fe yn gwersyllu ger llaw mynydd Duw. Ac fe a ddywedodd wrth Moses, my fi, Jethro, dy chwegrwn di, sydd yn dyfod ata ti, ath wraig a'i 2 fab gyda hi. A Moses aeth allan i gyfarfod a'i chwegrwn, ac a ymgrymodd, ac a'i cusanodd, a chyfarchasant well bob un i'w gilydd, a deithant i'r Babell. A Moses a fynegodd i'w chwegrwn yr hyn oll a wnaethau yr arglwydd i Pharo ac i'r Eifftiaid mwyn Israel, a'r holl flinder a gawsent ar y ffordd, ac achub o'r arglwydd wynt. A llawenychodd Jethro oherwydd yr holl ddaioni a wnaethau yr arglwydd i Israel, yr hwnna waredasau fe o law yr Eifftiaid. A dywedodd Jethro, bendigedig fyddo yr arglwydd, yr hwnna chwaredodd o law yr Eifftiaid, ac o law Pharo, yr hwnna waredodd y bobl oddi tan law yr Eifftiaid. Yn awr, y gwn, mae mwy ydyw yr arglwydd na'r holl ddiwiau, o ble gyd yn y peth yr oeddynt falch ohono, yr oedd fe yn uwch na hwynt. A Jethro, chwegrwn Moses a gymerodd boeth offrwm ac ebyrth i Dduw, a daeth Aaron a holl heniriaid Israel i fwyta bara gyda chwegrwn Moses ger bron Duw. A thranoeth Moses a eisteddodd i farnu'r bobl, a safodd y bobl ger bron Moses o'r bore hyd yr hwyr. A phan welodd chwegrwn Moses yr hyn oll rydoedd fe yn ei wneithir i'r bobl, fe a ddywedodd, pa beth yw hyn yr wyt ti yn ei wneithir i'r bobl? Pa ham yr eisteddi dy hun ac y saif yr holl bobl ger dy frondi o'r bore hyd yr hwyr? A dywedodd Moses wrth ei chwegrwn, am fod y bobl yn dyfod ata fi ymgynghori a Duw. Pan fyddo iddynt achos, ata fi y deiant, a ma fi sydd yn barnu rhwng pawb a'i gilydd, ac yn hysbysu deddfau Duw a'i gyfreithiau. A dywedodd chwegrwn Moses wrtho, nid da y peth rydw ti yn ei wneithir. Tydi a lwyr ddiffygu, a'r bobl yma hefyd yr rhai sydd gyda thi, canes rhy drwm yw'r peth i ti, ni elli ei wneithir ef dy hun. Gwrando ar fy llais i yn awr, mi ath gynghoraf di, a bydd Duw gyda thi. Bydd di dros y bobl ger bron Duw, a dŵg ei hachosion at Dduw. Dysg hefyd iddynt y deddfau a'r cyfreithiau, a hysbysau iddynt y ffordd arodiant ynddi a'r gweithredoedd a wnaant. Ac edrych dithau allan o'r holl bobl am wir nerthol, yn ofni Duw, gwir, geirwyr, yn casau cybyddod, ac osod yr rhai hyn arnynt hwy, yn dywysogion ar filoedd, yn dywysogion ar gannoedd, ac yn dywysogion ar 10 a 20, ac yn dywysogion ar 10. A barnant hwy y bobl bob amser, ond dygant bob peth mawr ata ti, a barnant ei hun bob peth bychan. Felly yr ysgafnhau arnat dy hun, a hwynt hwy a ddygant y baich gyda thi. Os y peth hyn a wneu, a'i orchymyn o Dduw i ti, yna ti a elli barhau, a'r holl bobl hyn a ddeiant i'w lle mewn heddwch. A Moses a wrandawodd ar lais ei chwegrwn, ac a wnaeth yr hyn oll a ddywedodd fe. A Moses a ddewisodd wir grymus allan o holl Israel, ac a'i rhoddodd hwynt yn beneithiaid ar y bobl, yn dywysogion ar filoedd, yn dywysogion ar gannoedd, yn dywysogion ar 10 a 20, ac yn dywysogion ar 10. A hwy a farnasant y bobl bob amser,
y pethau caled a ddygent at Moses, a phob peth bychan a farnent hwy ei hunain. A Moses a ollyngodd ymaith ei chwegrwn, ac efia aeth adref i'w wlad. Pennod 19. Yn y trydydd mis wedi dyfod meibion Israel allan o wlad yr Aifft, y dydd hwnnw y deithant i anialwch Sinai. Canes hwy a eithant o'r Effidim, ac a ddeithant i anialwch Sinai. Gwersyll asant hefyd yn yr anialwch, ac yno y gwersyllodd Israel ar gyfer y mynydd. A Moses aeth i fyny at Dduw, a'r arglwydd a alwodd arno ef o'r mynydd gan ddywedyd, fel hyn y dywedi wrth dŷ Jacob ac ymynegu wrth feibion Israel. Chwi a welswch yr hyn a wneithim i'r Eifftiaid, y modd y codais chwi ar a denydd eryrod ac eich dygais ataf i fy hun. Yn awr, gan hynny, os gan wrando y gwrandewch ar fy llais a chadw fy nghyfamod, chwi a fyddwch yn drysor priodol i mi o flaen yr holl bobloedd, gan eis eiddo fi yr holl ddaear. A chwi a fyddwch i mi yn frenhiniaeth o offeiriaid, ac yn genhedlaeth sanctaidd. Dyma'r geiriau a leferid i wrth feibion Israel. A daeth Moses ac alwodd am heniriaid y bobl, ac osododd ger ei bronhwynt yr holl eiriau hyn, a orchymynasau yr arglwydd iddo. A'r holl bobl a gyd ateb asant ac a ddywed asant, na ni awnawn yr hyn oll a lefarodd yr arglwydd. A Moses a ddig drachefn eiriau y bobl at yr arglwydd. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Moses, wele, mi a ddeiaf atat mewn cwmwl tew, fel y clywo'r bobl pan ymddiddanwyf a thi, ac fel y credont i ti byth. A Moses a fynegodd eiriau y bobl i'r arglwydd. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, dos at y bobl, a sancteiddia hwynt heddiw a cyfori, a golchant ei dillad, a byddant barod erbyn y trydydd dydd, oherwydd y trydydd dydd y disgyn yr arglwydd yng ngolwg yr holl bobl ar fynydd Sinai. A gosod derfyn i'r bobl o amgylch gan ddywedyd, gwiliwch arnoch, rhag myned i fyny i'r mynydd, neu gyffwrdd a'i gwr ef, pwy bynnag a gyffyrddo ar mynydd, a leddir yn farw. Na chyffyrdded llaw ag ef, ond gan labyddio llabyddiau'r ef, neu gan saethu saether ef, pa'n bynnag a'i dyn a'i anifail fyddo, ni chaiff fyw, pan ganor utsgorn yn hirllais, deiant i'r mynydd. A Moses a ddisgynnodd o'r mynydd at y bobl, ac a sancteiddiodd y bobl, a hwy a olchasant ei dillad. Ac efe a ddywedodd wrth y bobl, byddwch barod erbyn y trydydd dydd, nac ewch yn agos at eich gwragedd. A'r trydydd dydd ar y boreddydd, yr oedd taranau, a mellt, a chwmwl tew ar y mynydd, a llais yr utsgorn ydoedd gryf iawn, fel y dychrynnodd yr holl bobl oedd yn y gwersyll. A Moses a ddig y bobl allan o'r gwersyll i gyfarfod a Duw, a hwy a safasant yng ngodre'r mynydd. A mynydd Sinai oedd i gyd yn mygu, oherwydd disgyn o'r arglwydd arno mewn tân, a'i fwg a ddyrchafodd fel mwg ffwrn, a'r holl fynydd a grynodd yn ddirfawr. Pan ydoedd llais yr utsgorn yn hir, ac yn cryfhau fwy, Moses a lefarodd, a Duw a atebodd mewn llais. A'r arglwydd a ddisgynnodd ar fynydd Sinai ar ben y mynydd, a galwodd yr arglwydd Moses i ben y mynydd, a Moses a aeth i fyny. A dwedodd yr arglwydd wrth Moses, dos i weired, gorchymyn i'r bobl, rhag iddynt rithro at yr arglwydd i hylltremu, a chwympo llawer ohonynt. Ac sancteiddiad yr offeiriaid hefyd, yr rhai anesant at yr arglwydd, rhag i'r arglwydd rithro arnynt. A dwedodd Moses wrth yr arglwydd, ni ddichon y bobl ddyfod i fynydd Sinai, o blegu ti a dystiolaethais wrthym, gan ddywedyd gosod derfyn ynghylch y mynydd, a sancteiddia ef. A'r arglwydd a ddywedodd wrtho, dos,
cerdda i weired, a thyred i fyny, ac Aron gyda thi, ond na rithred yr offeiriaid a'r bobl, iddo fod i fyny at yr arglwydd, rhag iddo ynta i rithro arnynt hwy. Yna yr aeth Moses i weired at y bobl, ac a ddywedodd wrthynt. Pennod 20. A Duw a lefarodd yr holl eiriau hyn gan ddywedyd, my fi yw'r arglwydd dy Dduw, yr hwnath ddig di allan o wlad yr Aifft o du y caethiwed. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron ni. Na i ti ddelw gerfiedig, na llun dim ar y sydd yn y nefoedd uchod, nac ar y sydd yn y ddaear isod, nac ar sydd yn y dofr tan y ddaear. Nac ymgryma iddynt, ac na wasanaetha hwynt, o blegid my fi yr arglwydd dy Dduw, wyf Dduw ei ddigys, yn ymweled ac anwiredd y tadau ar y plant, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai am casant, ac yn gwneithir trigaredd i filoedd o'r rhai am carant, ac a gadwant fy ngorchmynion. Na chymer enw yr arglwydd dy Dduw yn ofer, can eis nid di-eog gan yr arglwydd yr hwn a gymero ei enw ef yn ofer. Cofia y dydd Saboth yw sancteiddio ef. 6 diwrnod y gweithi ac y gwneud y holl waith, ond y 7fed dydd yw Saboth yr arglwydd dy Dduw. Na ynddo ddim gwaith, tydi, nath fab, nath ferch, nath wasanaethwr, nath wasanaethferch, nath anifail, nath ddieithyr ddyn a fyddo o fewn dy byrth. Oherwydd mewn 6 diwrnod y gwnaeth yr arglwydd y nefoedd ar ddaear, y môr a'r hyn oll sydd ynddynt, ac a orffwysodd y 7fed dydd. Am hynny, y bendithiodd yr arglwydd y dydd y Saboth, ac a'i sancteiddiodd ef. Anrhydedda dy dad a thfam, fel yr estyner dy ddyddiau ar y ddaear, yr hon y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei rhoddi i ti. Na ladd, na o dineb, na ladrata, na ddwg gam dystiolaeth yn erbyn dy gymydog, na chwennych du dy gymydog, na chwennych wraig dy gymydog, na'i wasanaethwr, na'i wasanaethferch, na'i uch, na'i asyn, na dim ar sydd eiddo dy gymydog. A'r holl bobl a welsant y taranau a'r mellt, a sain yr utgorn, a'r mynydd yn mygu, a phan welodd y bobl, ciliasant a safasant o hirbell. A dywedasant wrth Moses, llefara di wrthym ni, a na ni a wrandawn, ond na lefare Duw wrthym, rhag i ni farw. A dywedodd Moses wrth y bobl, na cofnwch, oherwydd i'ch profi chwi y daeth Duw, ac i fod ei ofn ef ger eich bronau, fel na phechech. A safodd y bobl o hirbell a nesaodd Moses i'r tywyllwch lle yr ydoedd Duw. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Moses, fel hyn y dywedi wrth feibion Israel, chwi a welsoch mai o'r nefoedd y lleferais wrthych. Newch gyda mi ddiwiau arian, ac newch i chwi ddiwiau aer. Gwna i mi allor brif, ac a bertha arni dy boeth ebyrth a thoffrymau hedd, dy ddefaid a theidionau, ym mhob man lle'r hoddwydd goffadwriaeth o'm henw, y deiaf atat ac y thfendithiaf. Ond os gwneud i mi allor gerig, na hi o gerig nadd. Pan gotech dy forthwyl arni, ti a'i halogaist hi. Ac na ddos i fyny ar hyd grisiau hallor, fel nad amlyger dy noethni wrthi. Pennod 21. Dyma y barnedigaethau a osodi di ger ei bron hwynt. Os prynu was o Hebread, gwasanaethed 6 blynedd, a'r 7fed y caiff yn rhad fyned ymaith yn rhydd. Os ar ei ben ei hun y daeth, ar ei ben ei hun y caiff fyned allan. Os perchen gwraig fydd e fe, a'i deu wraig allan gydag ef.
Os ei feistr a rydd wraig iddo, a hi yn planta iddo feibion neu ferched, y wraig a'i phlant fydd eiddo ei meistr, ac aed e fe allan ar ei ben ei hun. Ac os gwas gan ddywedyd a ddywed, hoff gen I fi fy meistr, fy ngwraig am plant, ni da fi allan yn rhydd, yna dyged ei feistr ef at y barnwyr, a dyged ef at y ddor neu at yr orsyn, a thylled ei feistr ei glust ef a mynawyd, ac efe ei gwasanaetha ef byth. Ac os gwerth gŵr ei ferch yn forwyn gaeth, ni chaiff hi fyned allan fel yr el y gweision caeth allan. Os heb ryglyddu bodd yng ngolwg ei meistr y bydd hi, yr hwnna cymerodd hi yn ddyweddu, yna gadawed ei hadbrynu hi, ni bydd rhydd iddo ei gwerthu hi I bobl ddieithr, wedi iddo ef ei thwyllo hi. Ac os yw fab y dyweddiodd efe hi, gwnaed iddi yn ôl deddf y merched. Ac os arall a brioda efe, na wnaed yn llai ei hymborth ei dillad, na'i dyled priodas. Ac os y tri hyn nis gwna efe iddi, yna aed hi allan yn rhad heb arian. Rhodder I farwolaeth y neb a drawo ŵr fel y byddo marw. Ond yr hwn ni chynllwynodd, ond rhoddi o ddiw ef yn ei law ef, mi aosoda fi ti fan lle y caffo ffoi. Ond os daw dyn yn rhyfygus ar ei gymydog, I wladd ef trwy dwyll, cymer ef I farwolaeth oddi wrth fy allor. Y neb a drawo ei dad neu ei fam, rhodder ef I farwolaeth. Yr hwnna ladra tal ddyn ac ei gwertho, neu os ceir ef yn ei law ef, rhodder ef I farwolaeth. Rhodder I farwolaeth yr hwnna felltithio ei dad neu ei fam. A phan ymrysonod ynion, a tharo o'r naill y llall a chareg neu a dwrn, ac efe heb farw, ond gorfod iddo orwedd, os cyfyd efe, a rhodio allan wrth ei ffon, yna y trawydd a fydd dihangol. Yn unig rhodded ei golled am ei waith, a chanfeddi gyniaethu, meddi gyniaethed ef. Ac os teri un ei wasanaethwr neu ei wasanaethferch a gwialen, fel y byddo farw dan ei law ef, gan ddial dialer arno. Ond os eris ddiwrnod neu 2 ddiwrnod, na ddialer arno, can esgwerth ei arian ei hun ydoedd efe. Ac os ymrafeilia dynion a tharo ohonynt wraig feichiog, fel yr el ei beichiogi oddi wrthi, ac heb fod marwolaeth, gan gosbi cosber ef, fel y gosodo gŵr y wraig arno, a'r rhodded hynny trwy farnwyr. Ac os marwolaeth fydd, rhodder einioes am einioes. Llygad am lygad, dant am ddant, llaw am law, troed am droed. Llosg am losg, archoll am archoll, a chlais am glais. Os teri un lygad ei wasanaethwr, neu lygad ei wasanaethferch, fel y llygro ef, gollynget ef yn rhydd am ei lygad. Ac os tyr efe ymaith ddant ei wasanaethwr, neu ddant ei wasanaethferch, gollynget ef yn rhydd am ei ddant. Ac os uch a gornia ŵr neu wraig, fel y byddo farw, gan labyddio llabyddi ar yr uch, ac na fwytaer ei gig ef, ac aed perchen yr uch yn rhydd. Ond os yr uch oedd yn cornio o'r blaen, a hynny trwy dystion wedi ei hysbysu i'w berchenog, ac efe heb ei gadw ef, ond lladd ohono ŵr neu wraig, yr uch a labyddir a'i berchenog a roddir I farwolaeth hefyd. Os iawn a roddir arno, rhodded werth am ei einioes yn ôl yr hyn oll a osoder arno. Os mab a gornia efe, neu ferch a gornia efe, gwneler iddo yn ôl y farnedigaeth hon. Ond os gwasanaethwr neu wasanaethferch a gornia yr uch, rhodded i'w perchenog 10 sicil ar 20 o arian a llabyddi ar yr uch. Ac os egur gŵr bydew, neu os cloddia un bydew ac heb gau arno, a syrthio yno uch neu asyn, perchen y pydew a dal amdanynt,
arian a dal fe yw perchenog, ar anifail marw a fydd iddo'n tai. Ac os i'ch gŵr a deru i'ch ei gymydog, fel y byddo fe farw, yna gwerthant yr i'ch byw, ar hanant ei werth a'r i'ch marw ar anant hefyd. Neu, os gwybywyd ei fod yn i'ch hwyliog o'r blaen, a'i berchenog heb ei gadw gan dalu taled i'ch am i'ch, a bydded y marw yn eiddo